O thansa, o thansani message tini chini ula ula bomwi ma thanai. Kwbangma chwng nugo amchai rogo. Kwbangma ula ula wngwi chini thansano swbai naimani. Tini sana muchungo oro proman khairikha Takarjala basi. O amchaini joto lukurok proman khairikha. Jeswk phano ula ula wngdi, chini bubagra o thansano kebo swbai maya. Tini o Takarjala o tini proman khairikha. Tini sana muchungo, sajani chini borok gwnang MDC sai thangkha. Bini kok samani mwnwimung, thik ase, chwng mwnwiya nango, phiyaba o kok bastob. O kok bastob, bo je samani abo nangmani kok. Tini o jaga o, tini chini thansano swbaina bagwi, o jaga 2021 sal, chini jephuru ADC chongmari, ADC chini khomatai phaikha, aphuru nai naidi. Aboni bai agini je 25 ta bosor lagatar tongnai ADC, aboni bai tabuk tulana khai naidi. Nwng phang phang nini mokol bwskango nukjaknai. Phang phang nini mokol bwskango nukjaknai. Kwbangma development. Tini nini lukurokni bagwi, subidani bagwi, ADC chongmani wngwi sorkar phaikha matorno. O amchai belai khe kotor. Jemon chini Jompuijala block, 31 ta VC bai Jompuijala block. O mai kheno chini zonal bo, chini West zonal, chini bujago Khumulwngo ma thango. Abono Takarjala tubui, chini sub zonal o tini 31 ta VC no tini tinta part khai rwkha. Tini Gabothaini amchaini borok, lukurok borok subida wngkha, borok yang kosto khe phai nangliya. Tini Pormonogorni borok kosto khe phai nangliya. Jompuijalani borok Jompuijala amchaino sub zonal wngkha oro yang phaiya nangliya. Kwbangma subida wngkha. Tini sana muchungo kwbangma nukjago. Tabuk kwbangma sana muchungo hai se direct. Je kuno party, tini CPM party, jebabe tini chini bubagrani kok hamya sawi, chini thansano swbai nai tong. Jela bolor chini Tiprasa thansa wngmano kunu mungsa khai maya. Tini issue khaio. Sentiment issue khai kwbangma rajniti phai na naio. Tini sana muchungo. Chini koyek din age chini ekta andolon wngkha. Semano bo wngo. Roman script twi tini kwbangma issue. Roman script jodi no tabuk je CPM rok Roman script twi kok sao, tang script chao kainwi kok sao. Aphuru jodi CPM sorkar, CPM neta rok chini borok ni Tiprasa ni script chalo khai rwkha khe abo birman phaila kamo. Bongni karon no chwng thanai bosor taklai bo chini student no birman phaimani. Abo kilangna nango, chini borok saimana nango. Thanai bosoni simi nukmani social media rok kwbangma kok sawi Roman script ni abono bul bekha khe chini borokno birman khai nai tongma nugo hai se. Kwbangma siningnani borok nokni borok norok jodi no bongni social media nukha matono norok uansuknai kubui da wngkha na hinwi. Norok ma nainai, norok naiwi jasa khai ma nainai. Thanai o tini Roman script twi je andolon wngmani, abo tamni bagwi andolon. Roman script chwng satro jiboni simi TSF khaimani simi Roman script chalokma khe andolon khai phaio. Semani andolon wngkha je Roman script chwngno porikha thani swimaya Roman script bai Bangla bai ma swinai. Abono chalok khai manglak si Roman script bai porikha nani wngthung, abo hai se chwng thanai bosoro dabi. Tini andolon bai chini thansa TSF andolon khaikha, Maharaj tini message rikha andolon ma khainai. O andolon khaimala yagulo tini Roman script bai exam nani allow ma khaikha. Taklai khe tamo? Taklai khe question paper Roman script bai exam ma rwnai. Phiyaba tini question paper, tini question je set khaimani, abo tini Roman script bai khaiya. Tini bahai khe jara English bai porinai, bo bahai khe Bangla bai pori manai. Abono question paper set ma khainai hinwi se taklai movement khaio. Abono baksa baksa andolon jodi no rosa kake baka tamsa Roman script chalu wngkha ba Roman script mama khainai sao. Borok no bibang da khainai abasi. Tini abo twi bwswk rajniti wngkha. Tini abo twi bwswk politics thwngkha. Tini koiba basa commission gothon khaikha. Tini CPM amolo prai 70% borok sakha Roman script chaloma khainai. Tini phatani borok tini committee khaiwi chairman sana commission gothon khaikha. Phiyaba aphuru sorkar CPM sorkar Roman script kunu chalo khaiya. Hakhe chini borok nosto khaikha. Tini Kokborok je chini basa, tini je jaga chalokna nangmani tini Tripura rajyo o Kokborok basa chalok ma thangkha hai se. Tini Maharashtra o Kokborok basa chalok khai nangnai. Je jaga Bidhan Sabha, Bidhan Sabha kunu somoy Kokborok bai muchung twi kok saphano chalu wngya. Phiyaba Maharaj dagima bai chwngno jotono sao, Kokborok chalu ma khainai nok Bidhan Sabha o Kokborok bai kok ma sanai. Tini a bagwino tini Bidhan Sabha pobitro jagao tini Kokborok basa cholai ma thangkha hai se. Nwng bo buji bujiya. Tini o jaga Kokborok basa chalu wng thangkha. Kokborok bai nwng kok sai mano. Tini sorkari babe tini uddog ma nakha. Tini nok nok khe interpreter chalu khai ma nakha. Tini nwng Kokborok bai kok sakhe nwng Bangla bai khnanai, English bai khnanai, nwng khnai mano hai se. Agi khe chwng puila MLA wng phuru Kokborok bai kok sakhe bujiya minister rok kebo uttor rimaya. Tabuk hwnkhe Kokborok bai kok saphano borok kaham khe buji uttor rimano. Abo saboni, abo saboni phol? Nini ani thansa tongwi bubagra loge mani phol hai se Tripura rajyo o Bidhan Sabha Kokborok chalung thangkha. Kwbangma social media o sana muchungo, kwbangma jekono mungsa hwnkhe Khaled Maharaj, Khaled MLA MDC no dus rwnai. Wadi panoni social media simani yako. Tamoni MLA ni che tongma bai Kokborok basa chalung thangkha assembly o. Kebo hai khe simani yako hai se. Tini bibanda khainai thansa swbainani. Chwng rajniti phaida khainai simi chwng nugo hai se. Tini CPM no to kok sana lab kwrwi. Norok nuknai assembly o Kokborok bai kok samano nuk. Chini CPM ni MLA tongo. Phiyaba borok Kokborok bai kok saya. Bongni issue kunu somoy jati bai kok saya. Bongni issue sob somoy alka rajniti phaijaknai issue mangai se. Tini o jaga o Roman script, Roman script tei tini andolon khaikha. Tini MLA, tini chini minister, jara tongnai, bachoi, tini sorkar tongtwi, tini Roman script chaloma khainai dabi khaikha se. Abo sa tai tong tong. Tini TSF andolon khaikha. Tini TSF andolon khaiwi Chief Minister ringwi kok ma saka. O bepar no kok se bake somadhan khaiman abo naina hinwi. Tini agi nukha chwng. Kono somoi chini borok ni bagwi manthai chini kok wngphano chwng bai alochona khaiya. Ulta case rwui, domki rwui, khorang chup khaini abo se nai se. Chini itihas no ses khai sim kam. Chini rajbari o, chini rajbari o chini Maharaj tabuk naima hai. Tini Maharaj Rai Kwchak Rai Kosom chini itihas laibuma. Jera chwng juddo khai chwng je bongni datwi chwng je joi khaimani o jora o bini mukumu tini muti khai rwkha. Tini omo khe tini rajani mungwi rajani muti khainamo rajbari o. Sabo tini rajbari o buini chini jati ya. Kuno chini mungsa kwrwi abono bahai khe norok tini muti khai rwkha. Chini rajani muti wngna nangmani. Tini Astabal chini poriborton khai rikha, Vivekananda Moidan khai rikha, chini laibuma, chini itihas ses khai, dongsa khai rikha, abo bo party, abo CPM party hai se. Bo emang nuk tongo. Bo tini teisa emang nukha, tabo teisa emang nugo. Je emang nuknai leader, nono sana muchungo, Maharaj ni ashirbad bai, Maharaj ni kripa bai nwng tini o jaga sogio. Maharaj yak rekha means nwng tai next o je jaga tongmani, oro nwng sogiya. Oro nwng sogile tini oro challenge khainai muchung nono. Maharaj ni je ashirbad bai, Maharaj ni je kripa bai nwng mamani, Maharaj jodi no next o kripa khai hwnkhe, nwng next o je jaga tongo oro sogiya. Nini no nwng uansuk di. Tini sana muchung o jaga o joto lukurokno phadi. Chwng dophani bagwi, jatini bagwi Maharajno logi rwnai. Maharajno chwng logi rwi thansa tongwi chini je manthai, chini je Tiprasani odhikar, abo chwng nalainai. Kha kaya no ma keno tini thansa o tongwi Maharajno logi rwano tini proman khai rwkha. Jeswk phano ulai ulai wngdi, jekono party, jekono ulai ulai rang bai phano phunuk paidi. Prottek public ni yago, prottek nukhung ni yago rang no naisiwi chini public, chini jonogon Maharaj thansa o Tiprasano hamjagwi tongo. Tini proman khe norok phunugwi rwkha. Nokno teisa paibela hambai, teisa oro phai manwi jotto leader tongnai, chokra chakra sak.